Mikmik? Wah, may kumagalaw na basahan. Doormat. Mikmik, nasa kaya yon? Mikmik? Si Mikmik? La? La? Mikmik? Hala, ayun o. Mikmik, naging palamang ka dyan. Okay ka lang dyan? Ha? Smile. O, gusto mo ba akong bumate? O, bati ka na, dali. Ha? Okay ka lang dyan? Ha? Mikmik? Mikmik! Uy! Uy! Huh? Nabera. Silip pa siya, oh. Silip, silip. Magalaw na doormat. Yun, lumabas. Parang turtle. Pasok ka na ulit. Dali. Oh, pasok. Wala na. Yaw na.